Qırımtatarlar evel-ezelden öz işkirligi, adiyligi, alicenaplığı ile farqlana. Yapqan işleri, yaratqan eserleri, ömür baqışları ve yaşayış tarzı bütünley em fayda ketirgen, em de teren mana taşığan. Asırlar devamında şekillengen güzel adetler ise medeniyetimizni zenginleştirip, kelecek nesillerge büyük miras qaldırdı. Zengin asabalıqnı öz eserlerinde zemaneviy icatkârlar saqlay. Sanat bu men içün bu böyle bir neme, dülber şekilde böyle ne deyik bu izüminka degen Raatlıq bu, raatlıq, böyle bu çoq neden raatlıq, böyle ol, otursam, vot, bir şey içün başqa tüşünip oturmayım, vot, bu resim yaptım da, bu nasıl olacaq dep, endi laf eteyim bunen. O olğan soñ, uje bir kün keçe, eki kün keçe, uje o bir şey olsa, uje deyim, a, bu, mına bu yerleri hatası bar, bunı endi yañıdan yapsam, bunı doğrulatacam deyim, böyle işte. Bugün Miras programması istidatlı zamandaşlarımıznıñ eserleri yardımınen keçmişniñ bir saifesini oqumağa imkân yarata. Eski vaqıtlardan bu künge qadar halqımız arasında saqlanıp qalmağan çoq fevqulâde an'aneler bar. Savut, misal olaraq, esasen balçıq, qabaq, maden, kümüş, baqır, ağaç ve ağaç çubuqlarından yapılğan. Asılzadeler tışqı körünişiniñ güzelligine baqıp, özüne kümüş eşyalarını sımarış etkenler. Umumen, aşhane savut eşyaları esasen baqırdan yapıla edi. Turmuş ve merasim adetleriniñ kütüvinde qullanılğan baqır ya da qalaylı savutlar pek oñaytlı, temiz ve fiyatı ceetinden de kelişikli olğan. Baqır cezvesinde yapılğan qave güzel qoqulı, baqır gügümden içilgen suv daa da tatlı olması belli edi. Evelsi bütün savutlar qapaqlı olğan. Meraqlı ve bu künlerde işletilmegen çanaq-çölmeklerden saan bellidir. Onıñ içinde ecdatlarımız qamır aşlarını, esasen çibereklerni tutqan. Baqırdan yapılğan saan çoq vaqıt sıcaqlığını, aşnıñ tazeligi ve damını saqlağan. Saanlar bu işletilerdi, bu hamır aşları, eta, pişken aşlarnıñ içine qoymaq, ot, onıñ içün işletkenler. Bu aşnıñ böyle, eta, qattırmay, böyle yellenmey aş, böyle yumşaq oluy, böyle içi neme, bu vaziyette böyle ne qullanıla. Dan biz bu aytmam, bu ucuz şeyler, bular evelde de palı şeyler edi. Bunıñ bizge ne evlerge bunıñ neler raflar bar edi. Raflarnıñ üstüne bunıñ sıra-sıra qoyar ediler, saan olsun, gügüm olsun, neme yağdar olsun, cezve olsun, zarflar olsun, çığırıqlar olsun, bu şeylerni qoyar ediler. O pano dayın dülber körünir edi. Az ev içe kirgende olar i qullanğanda alıp adam qullanır edi. Soñ yine olarnı aşağan soñ işte yuvar edi, yerine qoyar edi. O funktsiya, eki funktsiya yapar edi işte böyle. İ neme kak dizayner evin içün, i aş meselesi, kuhonnıy это böyle otur işte. Baqır sıcaqnı yahşı keçire ve çoq yıl hızmet ete bile. Saannıñ özü bir qaç adımdan yapıla. Ahırın keseyim formasını uje neteyim lekal varma, lekalğa baqıp keseyim bağırın, soñ onu qızdırayım, qızdırayım yımşaqça olsun, i soñ ona uje kalkanen resim ona çevireyim nege bağırğa, soñ endi üçünci etap bu eto çekanka uje başlanıy. Çekanka yapqan soñ, soñ başlayım baqırnı top netmeye, cıymağa işte. Ne, ne var bölün eta, çoq pripoylar var. Var balalar çalışıy. Latunevıy nenen, buranen çalışıy. Menki ne, men medno-fosfornıy pripoy var, onnen tuttırayım, işte, yetiy o. Toplağan soñ, uje azır olğan soñ, soñ onı neteyim, eto, limonnıy kislotanen neteyim, çalıştırayım, bu er bir nagarları netsin, tüşsün diye. Bu temiz ne bağır qalıy, böyle qıp-qırmızı. Soñ onı için imenna neteyim, eto, Halaylayım. Beyaz ne, böyle ne, pripoy, eto, pişçevoy pripoy deyler onı, onnen halaylayım. İ işte onnen soñ, soñ töpesini da, iç tarafını uje onı da limonnıy kislotanen neteyim, temizleyim. Soñ patinirovanıye eteyim. Kim nasıl böyle ne begene. Birisi begene mavıca olsun, birisi qırmızıca olsun, birisi yeşilce olsun dep, böyle patinirovanıye, böyle neler var, potaş olsun, fiksaj olsun, o ne yapaysıñ, i o soñ özü ne tüsün bere. Savutlar dülber olsun dep, üstü çekanka yani qaqma resim ile yaraştırılğan. Örnek kiçik çöküç ve mahsus qalem vastası ile yapılğan. Çoqusı qaqma resim oymalı resimnen süslendirilgen. Böyle savutlarnıñ örnekleri adiy ve añlayışlı olğan, esasen endeseviy oymalı resimler, yani üç köşelikler, romblar, tögerekler tasvir etilgen. Olar savutlarnıñ em üstüni, em de kenarlarını yaraştırıp, ayrıca güzellik bağışlay edi. Şimdiki vaqıt zemaneviy ustalar öz icadında ösümlik örneklerini de qullanalar. Nağışlardan alınğan örneklerni tasvir eterek, işlerini teren manalı yapmağa tırışalar. Neticede er bir eserniñ öz tarihı, sakral manası peyda ola. Etot znak, eto duvalaq nazıvayetsa. Ya ego ispolzuyu kak eto, mı musulmane i ispolzuyu ego kak fundament, religiya naşa, ispoveduyu mı islam. Eto u nas kak fundament. Soñ töpesine bu eto nime tülpan. Tülpan eto znak simboliziruyet muşçinu. Znaçit eto ya poluçayetsa. Zdes eto vot eto vot znak eto igridal. On znaçeniye imeyet eto put. Put. Soñ bu eto nege bu men endi bu roza simboliziruyet eto jenşçinu. Eto znaçit moya jena. Dalşe mı esli idem, vot u menya eto starşaya doçka, u menya tri doçki. Vot eto bademçik, mindal, badem, simboliziruyet eto jenşçinu. Eto tülpanı simboliziruyet muşçinu. Eto u neyo tri sına, vot pokazıvayet, çto eto moya doçka starşaya, eto tri sına u neyo, znaçit eto moi tri vnuka. Dalşe idem, eto srednyaya doçka vot, a eto granat. Eto granat simboliziruyet eto dostatok, bereket v semye. İdem dalşe, eto u menya tretya doçka, i eto u neyo eto sın odin, i vot tülpançik eto simboliziruyet malçika. Dalşe esli idem, zdes eto granatik est, eto тоже simboliziruyet eto neme bereketiki eto v semye. I eto vsö eto vezde vot eti vot kostken govorât eto neler u nego znaçeniye eto zaşita. On igrayet rol zaşitı. Menim adım Çüberekçi Nafe, Yemeklerim pişirem de satam. Çiberek ya da yantıqlar Qırım tatarlarnıñ eñ belli ve populâr aşlarından birisidir. Eski vaqıtlarda Qırımda bu sevilgen qamır aşlarnı yapqan yerler, yani çiberekhaneler olğan. İşte böyle yerler zemaneviy vaqıtta saqlanıp qaldı, tek bazı adetler coyuldı. Böyle adet bar ki, ecdatlarımız çiberekhanelerde aşağan soñ, çanaqta yantıq ya da çiberek köşesini qaldırğanlar. Ne içün sorasañız, Cevabı sade, şu köşeleriniñ miqdarından ne qadar çiberek aşağanlarını sayğanlar ve aqçasını tölegenler. İslâm dini işanç üstünde qurulğanı içün qavehane saipleri kelgeni oña aqqını tölemeycek dep aslında tüşünmegen. Çibereklerni soqaqlarda bile satqanlar. Satıcılar onı tögerek maden savutta tutqan ve torbadayın omuzı artına taqıp, soqaqlarda yürgenler. Savutnıñ tübüne ise aş suvmasın dep, sıcaq kömürni qoyğanlar. Evelde bu qamır aşnı tek sıcaq olğanda aşağanlar. Olarnıñ içinde ta buv çıqqanda, parmaqlar pişmesin dep, köşeçiklerinden tutqanlar. Zemaneviy vaqıt qırımtatarlar onı nasıl oñaytlı olsa, öyle de aşaylar. Amma yüz yıl ya da biñ yıl keçsinmi, çiberek ve yantıq halqımıznıñ eñ sevimli añ-aneviy aşı olaraq ebediyen qalacağına şübe yoq. Nevbetteki programmamızda, Dervişler, fuqare, amma zengin göñülli seyaatçılar. Ağlağan minare efsanesi. Dervişler tekiyesi, canlı tarihiy abide.